Хөөмей дээрге-ле тыва чоннуң хөңнүн, сагыш-бодалын илереткен сеткилдиң үнү азы болза сеткилдиң аялгазы болуп турар. Хөөмей дээрге-ле бойдус-биле база болгаштың дириг амытаннарның, азырал амытаннарның аразында, кижи-биле аразында болза харылзаазы азы болза дылы деп база болур. Хөөмей дээрге-ле бистиң болза ам каракка көзүлбес күштерниң алдыы, ортаа, үстүү оранының болза үнү, оларның болза дылы деп база болур. Тыва хөөмей болза ам өске чоннарның хөөмейинден шуут-ла дыка улуг ылгалдыг болуп турар. Ол дээрге чүл дээрге, тыва ажык үннерден кончуг хамааржып турар. Тыва үннер чокта хөөмейниң аялгазы болбас болуп турар. Тыва ажык үннер чокта каргырааның аялгазы үнмес болуп турар. Ону чугаалаар чүве болза ам чадаланчак кылдыр ынчаар тайылбырлап болур аан. Чадаланчак дээр болза, хөөмейни бир дугаарында болза ам тодаргайы-биле чугаалаар болза, шуут-ла бо тыва үн дээрге үжүк база дээр чоп, ың деп бо мындыг үн-биле, чиңгине тыва үн-биле эгелээр болуп турар. Ынчангаштың ол ың деп үннү болза өк-биле адаваан, оо дээштиң, оо деп ажык үнче кирер хөөмей, оонуң соонда өөнү үндүрер, өө деп үннү ажыглаары, өө деп үнден үү деп үнче үнери аан. Ол чадаланчак хевири дийин. Ол кижиниң болза ол сагыш-сеткилиниң аялгазын илередирде болза, бо үннер шуут ана ол эң-не кол өзээ ол болуп турар. Чижек кылдыр мынчалдыр салып болур. Мында болза дыңнаар болзуңарза, оо деп үн-биле эгелээш, өө, үү, уу, үү дээш дедир бадарда катап база оо деп ындыг ажык үннерже ынчаар кээп турар, ону аялганы кылдырга. Бо чадаланчак хевири бо дийин. Ынчап кээрге болза бо оо, өө, үүнү шуут албан адаары шуут эң-не чугула болуп турар хөөмейде. Ынчангаштың бо дыл, тыва дылдың херек чүзү ол болуп турар. Оон ийи дугаарында бо бойдус чурумалывыстан тускайлаң. Бойдус чурумалывыс дээрге-ле ол кажан хөөмей сыгытты күүсеп турар үеде болза, ол бойдустуң шимээн-даажының аайы-биле, ам ооң болза өңнериниң аайы-биле, орустап чугаалаар болза, бойдузунуң гармониязының иштинге ынчаан күүседир болуп турар ийин тывалар аан. Ол гармониядан үнмес болуп турар аан. Ам ынчап кээрге тыва чер, тыва бойдус дээрге кайгамчыктыг делегейде эң-не сүүзүннүг чер тыва чер болуп турар. Ынчангаштың ол хөөмей сыгыттың база бай-байлак деп чүвези, ооң база аялгазының чараш деп чүвези, үндезин болуп турар чылдагааны бойдузунда болуп турар. Оон соонда ам бойдустан аңгы чоруптар чүве болза, дыка хөй аргалар бар. База-ла бойдуска тудуш, бо болза ам бо амыдырал ажыл-агыйынга тудуш дээн чектиг. Ол аргалар дээрге-ле дуу эзеңгилээр, борбаңнадыр, дамырак борбаңы, бырлаң, сирлең дээштиң, буга хөөмей, өпей хөөмей, Кожагар каргыраазы, думчук каргыраазы дээш чоруп каар чүүлдери бо болуп турар. Ол дээрге-ле анаа бо тыва кижиниң ала-чайгаар амыдыралга амыдырап турары, чижээлээрге болза, өпей аазын удудурда болза, өпейлеп, өпей хөөмейни ырлаар дээн чижектиг аан. Ооң соонда болза ам бо буга бустай бээрге, ооң черле ам ол кижи кара чажындан тура буганың болза бустаарын дыңнап өзүп кээринден, ол кижи болза база-ла дөмей-ле буга бустаарын база ол кижи күүседип турган болуп турар дээн чижектиг. Бо мындыг дыка хөй аргалар. Ооң соонда ам эзеңги дээрге суг аът кырынга олуруп алгаштың болза, кажан ол хөөмейни-даа, сыгытты-даа, каргырааны-даа салып турар үеде болза, эзеңги анаа боду-ла үнүп кээр чүве. Чүге дизе аъттың чоруу ындыг аан. Дээш даарыктай бээрге, бо ала-чайгаар анаа эзеңгиже боду эдигип кире бээр болуп турар. Ынчаш бо арга суг болза, эзеңги дээрге суг болза, анаа аъттың бодунуң, аътка ора алган тыва кижиниң бодунуң анаа ындыг үндезин ындыг аргазы болуп турар. Ооң соонда шуут борбаң дээр, ам борбаң дээрге ол хем, дамырааның суглап ижип турар суунуң даажы. Мында ынчаан деп баар чүвелер аан, ол борбаңның аан. Ол черлер дээрге база ол аргалар-дыр. Ол аргалар болза сыгытта база бар, каргыраада база бар, бо чаа хөөмейде база күүсеттим дээн чижектиг. Бо аргалар шупту ынчаан тудушкак болуп турар аан, бо кижиниң ол бойдузунуң аайы-биле, ол чурттап турар байдалының аайы-биле дээн чижектиг. Оон кандыг бырлаң дээр мен. База-ла ол-ла бо шимээн ол арга даажының аан, аргазынга база, аргага орда дээрге ол хаттың база ол ынчаан шимээн даажы бар чек, бо бырлаң биле сирлең дөмей боор аан. Ооң ол ыяш-даштың база чижээлээрге база ам шивилиг черлер болза-даа, ындыг бичии ындыг караңгы арга дээр бе, хан, арганың хадыыры бир өске боор аан. Ол база ол чер, тус черниң аайы-биле. Ооң соонда бо шарланарлыг азы бо ындыг хадыңнарлыг мындыг ак арга дээр-ле ыйнаан бистер, ындыг ак арганың даажы, шимээн даажы бир өске, ооң куш-кажының дээштиң шуут тускай болуп тур ийин оларның аан. Оон бо сирлең, борбаң, бо бырлаң деп туруп, бо аргалар болза-ла, ол-ла арга-дымээниң даажының база ниити ооң чоруу-биле ынчаан ол кижи ынчаан күүседип, өттүнүп, ынчаан күүседип турган болуп турар. Ынчангаштың эң-не кол чүве хөөмей-сыгытта болза, ол кижи өттүнүүчел кижи болуп турар. Хөөмейжи кижи дээрге өттүнүүчел аан. Ол дүүл ол бойдустуң даажын өттүнүптер, мал-маганның даажын өттүнүптер, аң-меңниң даажын өттүнүптер дээн чижектиг. Бо чүүлдер кончуг ындыг эскериичел аан. Ындыг кижи болуп турар ийин ол дааш-шимээн аан. Ооң соонда ам шуут ачазының болза күүседип турарын, даай акызының канчалдыр күүседип турарын болза, ону шуут өттүнүптер болуп турар, ону ынчаан. Өттүнүп кааштың, ону болза шуут дег дүрген шыгжаптар, ону боду күүседип чоруптар болуп турар. Ол ындыг кижилер дээрге-ле база-ла бойдустуң шуут ынчаан чаяап каан, ындыг салым-чаяанныг кижилер кылдыр ынчаан санаттынып турар, ындыг хөөмейжи, ону эдилекчи кижи дээрге. Ынчангаштың бо чаа чугаалааным ышкаш, бо тыва хөөмейниң болза ам, шуут анаа ынчаан болза ам, өске чоннарның хөөмей-сыгыдындан ылгалып турар чүүлдери бо-дур бо. Бо бистиң ам бо үеде болза ам, 20 вектиң эгезинде үн бижидилгезинге болза бижип каан мындыг хөөмей-сыгыттан болза ам оранчок ылгалдыг апарган. 1909 чылда, 1934 чылда, 1964 чылда бо бижиттирген болза, бо үн бижидилгелериниң артып каанындан ынчаан амгы үеде болза ынчаандыр деңнеп көөр чүве болза, бир талазында болза кончуг ынчаан сайзырай берген деп болур аан. А бир талазында болза бичии мындыг өске, ынчаан өске кыдыынче болза ынчаан чорупкан мындыг байдалдар база көстүп турар, ийи талалыг болуп турар. Сайзырай берген талазынче көөр чүве болза, амгы үеде болза ам бо бичии аныяк хөөмейжилерниң болза ам бо хөөмей-сыгыттың болза аргаларын шуут калбаа-биле ынчаан күүседип турар апарган аан. Оон болза сайзырал талазынче көөр чүве болза, бо ындыг ам бол болза бөлүктээшкиннер дээр, ону болза ам ансамбль деп чугаалаар-ла, ынчан-на ийиниң, үштүң, дөрттүң, бештиң күүселдези-биле катай хаара чыглып, чаш хөгжүм чогаалын ынаар киирип, ынаар болза ам тыва улустуң ырларын болза киир холбап, ону үдеп, ол тыва улустуң ырларының болза мындыг иштинче каастап киирип турар чүүлдер болза оранчок мынчаан сайзырап чедип кээн болуп турар ам. Ынчалдыр чугаалаар болза. Оон соонда ам ол дээрге-ле ам ажыы-биле чугаалаар болза, бо амгы үеде болза, бо фольклор бөлүктер дийин але. Дуу ол болза ам 60-70 чылдарда-ла эгелээн, бо «Сыгырга» бөлүүнден эгелээштиң, ынчаан ап кээр чүве болза, чадалап кээр чүве болза, «Тыва» бөлүү дээштиң, оон соонда «Тыва» бөлүүнүң соонда кайы бөлүктер ынчаан, дуу «Хүңгүрдү», дуу «Чиргилчин», «Алаш», ында болза «Ятка», мырый шуут бир өске жанр, рок хевиринче болза ынчаан сайзырадып эгелээн дээн чижектиг. Мында сайзыралда болза ам элээн улуг мындыг чалгыгны болза ам 90 чылдарда болза кончуг мындыг улуг шимчээшкин болган аан деп болур аан. Ынчаан чугаалаар чүве болза, ынчаан ол шимчээшкинниң соонда ынчаан адырланып, оон тура болза чүгленип болза, аныяк өскен хөөмейни болза ынчаан сайзырадырынга кончуг мындыг бо үеге чедир бо чаа дем чаа чугаалааным ышкаш, бо хөөмейниң аргаларын болза шуут күүседикчи кижи бүрүзү күүседип туруп барган деп болур. Ам дем бир ол өске угже байыдар деп турар чүүлдер дээрге, амгы үеде ам черле бо амыдыралдың, бо тываларның амыдыралының овур-хевири өскерлгенинден, ооң мурнунда болза ам тыва кижи бүрүзү 99 хуу, шуут-ла 100 хуузу-биле ам тыва кижи амыдыралын болза мал-маганга ындыг быжыг харылзаалыг кылдыр ынчаан амыдырап чурттап чораан чүве болза, амгы үеде болза ам амыдыралды амыдыраарда болза ам көңгүс өске хевирлерже ынчаан адырланып чоруй барган аан. Дуу эмчи, башкы, дуу культура ажылдакчызы, чолаачы дээштиң ынчаан өскерлип чоруй барганындан болза, бо шуут бо аас чогаалдың ниити, аас чогаалдың мындыг угланыышкыны база өскээр чоруй барган аан. Ынчап кээрге аңаа база дөмей-ле хөөмей-сыгыт база бичии ынчаан өске талазынче ынчаан шимчеп чоруй барган деп болур аан. А мында ооң артында чүнү чугаалап тур сен дээрге, ооң мурнунда болза ам бистер тывалар болза ам чаа чугаалааным болза мал ажыл-агыйлыг турган чүве болза, ол кижи малын малдап чорааш, кажан ол адазындан азы болза кырган-ачазындан, даайындан, акызындан азы чаңгыс чер чурттуундан черле бо ынчаан өөренип, оон дыңнап турган хөөмей-сыгыдын болза ол кижи сайзырадырда, чааскаан хой кадарып чорааш ийикпе, инек, мал кадарып чорааштың, ол черге, ол кадарып чораан черинге, чери-чуртунга ону болза бодунуң сагыш-сеткилин үндүр күүседип чораан болуп тур. Ам кажан ол сагыш-сеткилин үндүр күүседирде, аңаа болза ам кижиниң ол бодалынга кирген, сагыжынга кирген сөстери, чери-чуртунуң дугайында сөстер ийикпе, азы болза черле бодунуң чоок кижилерин ынчаан алгап-мактаан сөстер ийикпе дээн чижектиг. Бо мындыг сөстерге болза дүүштүр. Ол кижи болза ам кажан сыгытты күүседи бээрге, ол сыгыттың аялгазы болза ол чер-чуртунуң ол шимээн-даажының аайы-биле, ооң чурумалының аайы-биле база бир тускай кылдыр дыңналыр турган аан сыгыды. Ынчап кээрге болза чамдык Тываның болза ам климады шуут аңгы-аңгы-ла ой-ла. 17 кожуун болза 17 аңгы климаттыг аан. 17 аңгы мындыг агаар бойдустуг аан. Боду бүткен. Ынчап кээрге болза бо бойдузунуң аайы-биле ол кижиниң болза сыгыт-даа, сыгытты күүседи бээрге, ооң аялгазы-даа, азы хөөмейниң-даа күүселдезинде аялгазы, каргыраалап-даа турар үеде бо аялгалары, бо ол тус-тус черлерниң болза мындыг бойдузунуң аайы-биле, ооң болза шимчеп турар дааш-шимээнниң аайы-биле бир тускайлаң турган. Даглыг черниң болза дагның аайы-биле, хову чер болза ховунуң аайы-биле, арга чер болза арга шимээн-дааштың аайы-биле, ооң канчалдыр кулаанга дыңналып турганы, бичии кара чайындан өзүп кээн ол шимээн-даажы болза ол кижиниң сагыш-сеткилинче кирип, ол хөөмей-сыгыт таварыштыр болза ынчаан үнүп, ынчаан күүсеттинип турган болуп турар. Эрги үеде-даа. Ам амгы үеде дээр чүве болза, ам кижи бүрүзү болза, ам хоорай-суурда-даа болза, ынчаан көжүрүпкен. Амгы үеде болза, ам ындыг школалар база ажыттынып келген. Амгы үеде дээр чүве болза, шуут-ла бо мындыг үн бижилгелер, бо записьтер база дыка хөй апарган. Ынчап кээрге болза, ам ол бойдус, шимээн даажының болза, ынчаан оон болза бойдустан черле бистиң болза шаандакы амыдыралдың овур-хевиринден бичии ынчаан ырай бергенивистен болза, ам хөөмей-сыгыттың күүседип турар үеде аялгалары болза чаңгысаайланып эгелээн. Ам чогум үндезини, дазыл-дөзүн чеже-даа өгбелерден азы акывыстан, ам-даа ада-иезинден ап турар улустар бар, ачазындан дээн болзун, ачазындан, даайындан, кырган-ачазындан оон үндезилеп ап турар-даа болза, ам ниити дыңналып кээп турар өттүнчүүрү-даа, өттүнчүүр болуп, колдуу-ла өттүнчүүрү болза, ам чаңгыс ол ындыг бот-боттарындан ынчаан өттүнүшкеш, чаңгыс черде турарындан, музыкальный азы бо уран, бо чүүл школазында ийик бе, азы болза бир школада бөлгүм ийик бе дээн чижектиг. Бо мындыг бөлүктээшкиннерниң аайы-биле болза ол хөөмейниң-даа аялгалары, сыгыттың-даа, каргырааның-даа аялгалары ынчаан ниитизи-биле чаңгыс бо мындыг аайлашкак апарганы болуп турар. Ол кыдыынче чоруп турар чылдагаанывыс ол чеже-даа сайзырап турар болза, а ооң мурнунда ышкаш тускайлаң чер-чериниң аайы-биле мындыг тускай мындыг аяны, ынчаан аяны бичии ынчаан ырап турар. Мен шуут чок дивейн тур мен. Ынчалза-даа ам бо суурларда болза ам ынаа черле бот ынчаан болза хөөмейлеп турар, бот ынчаан болза ынчаан тып турар, дилээшкиннерни чүлеп турар, ол малчыннар, кадарчылар, бо мындыг улустар болза чогум күүседип турар. Ынчалза-даа болза ам бо улустар болза ниитилелче чүвемейн турар. Чүгле чоок кижилеринде, дөргүл-төрелинде болза ону бараалгадып ырлап турар. Ындыг болуп турар байдалдар. Ынчангаштың болза ам бо суурлар хоорайже болза ынчаан мөөңнежип келгенивистен болза шуут көңгүс өскээр чоруп каан бис. Ам хөөмейни болза кадагалап, арттырып, үндезин кылдыр сайзырадып аар дээр чүве болза, бир дугаарында болза, харын ам черле бо үеде ынчалдыр шупту чүве өскерли берген чүве. Ооң агымының аайы-биле школа, өөредилге черлеринге сайзырадыры-биле ам аңаа болза ам ол методиктиг сүмелерге аан, программага черле бо улусчу мындыг аргаларны ажыглаар кылдыр кончуг мындыг бодамчалыг, кончуг хынамчалыг, ону болза шуут катап-катап көрүп тургаштың болза, чаш кижиге канчалдыр чедирип, ону үндезин арттырып каарынче болза оралдажып, ындыг программалар кылып аар болза эки. Ындыг методиктиг сүмелер кылып аар болза эки. Шуут ындыг бойдус-биле, мал-маган бо ол амыдыралче шуут чоок турар ужурлуг аан. Ийе, харын ам школага өөредир-даа болза, а школаның класс иштинге өөренип-даа турар болза, а ол кижи школаже дашкаар, дуу ол болза ам бир аалче үнүп, бир-ле бо мындыг-ла бо мындыг бойдусче үнүп, ооң дааш-шимээнинге чагыртып, ол дааш-шимээнни эки шиңгээдип алган, ол сагыш-сеткилинге-даа, мээ-медерелинге-даа болза ол чери-чуртунуң дааш-шимээни шуут дыңналып турар ужурлуг. Каракты шииттерге, хем болза хеминиң даажы дыңналып турар дээн чижектиг. Арга-арыының даажы, куштарның, мал-маганның даажы дээштиң. Бо чүүлдер бо ол кижиге шуут ындыг ажыылай чугаалаар болза, шуут сиңнигип турар ужурлуг аан, ол хөөмейжи кижиге сагыш-сеткилинде шуут чыдар ужурлуг аан. Ол шуут өзээ турар ужурлуг хөөмей-сыгыттың бойдузунуң даажы. Ооң соонда болза харын ам дараазында ол ачазының күүседип каан күүселдези ол кижиге чаңгыланып, кулаанга дыңналыр ужурлуг. Ону эдерип чоруур. Ооң соонда болза ам дуу өске-даа хөөмейжилерниң болза ол күүседип каан күүселделерин ол кижи шиңгээдип аар ужурлуг. Ооң соонда улаштыр-ла бодунуң сагыш-сеткилин ынаар киирип, бодунуң сагыш-сеткилин үндүрер ужурлуг аан ол кижи. Ийе, оон аңгыда болза ам хөөмей тыва дылда кончуг мындыг дөзү чаңгыс болуп турар ам. Тыва дыл-биле шуут анаа чаңгыс дөстүг, чаңгыс дазылдыг, чаңгыс үндезинниг болуп турар. Ол чүнү чугаалаксап тур мен дээр болза, тыва хөөмейниң болза ам аялгаларын үндүрерде, ону болза күүседирде болза, бо өк-биле адаар ажы-хүннер эгелеп аарда, хөөмей, сыгыт, карааны өк-биле адаар ажы-хүннер, оон соонда база болгаштың черле тыва үндезин бо үннерни база киирери шуут албан болуп турар. Тыва үннер чокта хөөмейниң аялгазы болбас болуп турар. Тыва хөөмей дээрге ам тываларның шуут арны, эртинези деп бодап көрүп чоруур бис ой бис ам амгы үеде аан. Ам бо шуут тыва дыл ында шуут албан, тудуш, чаңгыс дазыл-дамырлыг болуп турар. Тыва дылывыс чидирер болзувусса-ла, хөөмей, сыгыт, уран чүүлүвүс база чидип чоруй баар. Хөөмейжи кижи дээрге ол ылап-ла бир дугаарында болза ам, дуу өгбелерниң болза сагыш-сеткилин ам бо чырык черде, өртемчейде чурттап чоруур кижилер-биле аразында харылзаазын тудуп, өгбелерниң сагыш-сеткилин илереткен, илередип чоруур мындыг эдилекчи база болза мындыг элчин деп база болур, мындыг элчин кижи болур. Хөөмейжи кижи дээрге-ле тыва улустуң болза ам аас чогаалы, тыва дылдың, ёзу-чаңчылдарның мындыг эдилекчизи, ооң болза ам нептередикчизи кижи болуп турар. Хөөмейжи кижи дээрге бир талазында база мындыг көрүп көөр чүве болза, чоннуң азы болза кижилерниң сагыш-сеткилин болза көдүрер, хей-аъдын болза чүглендирип киискидер, тура-соруун көдүрер, шак-ла бо мындыг эмчи кижилерге база хамааржып болгу дег, шак-ла бо мындыг овур-хевир болуп турар ийин хөөмейжи кижи дээрге. Ынчап кээрге болза ам, хөөмейжи кижиниң болза ам кол-ла чүве болза ам иштики сагыш-сеткили кончуг быжыг, турум, ак, мындыг болза кончуг бай боорун болза ам мындыг, мен ам ону ынчалдыр санап көөр ындыг кижи-дир мен. Хөөмейжи кижи дээрге чүгле иштики сагыш-сеткил культуразының эдилекчизи эвес. Ол болза ам тыва кижиниң овур-хевирин өске чоннарга, черле ниити ооң болза хеп-сыны, черле эдилеп чораан эдилелдери, хөгжүм эдилелдери дээн чижектиг. Бо чүүлдерни болза каракка көзүлдүр болза ам ынчалдыр көргүзүп чоруур. Тыва кижиниң арны деп болур. Ылап-ла бо мындыг бай байлак, кончуг мындыг онза эртиневисти келир үениң салгалдары база-ла харын ам кончуг хумагалыг, ону болза сайзырадыр боор дээрзинге болза идегээр-дир мен. Ынчалза-даа болза ам черле кандыг-даа амыдыралдың болза кандыг-даа байдалдары таваржып кээр кижи амытанга, хөөмейжи-даа кижиге. Бергелер-даа турар, өөрүшкү, муңгарал шупту турар. Кандыг-даа байдалда болза черле хөөмейжи кижиниң иштики сагыш-сеткили черле мындыг турум боорун черле ынчаар сүмелеп чугаалаксап турар-дыр мен. Келир үениң салгалдарынга, эш-өөрүмге. Оон ам ол чүге ынча деп тур сен дээрге, ол хире дем чугаалааным болза, бистиң өгбелерниң муң-муң чылдар иштинде бодап чораан бодалдары, оларның сагыш-сеткили, ынчаар болза ол кижи дамчыштыр болза, бо өртемчейде чурттап чоруур кижилерде дыңналып, ында шуут ынаа ынчаар болза, ону болза чоннуң сагыш-сеткилин болза ынчаар байыдып чоруур чүве аан. Ону долдуруп чоруур аан. Ындыг болган төлээде черле хөөмейжи кижиниң сагыш-сеткилин черле мынчалдыр ниитизи-биле мынчалдыр камныг, ол хөөмейжи күүседикчи кижи камныг чоруур болза эки деп бодаар-дыр мен. Черле бо ынчан ону черле хирге, чамга аргалыг болза, боравас болза эки аан. Ам хирге, чамга дээрге-ле ол багай бодалдар-биле, багай сеткилдер-биле, оон соонда багай сөс-домактар-биле бо өгбелеривистиң сагыш-сеткилин черле хирлендирбээн болза деп бодаар-дыр мен. Ол-ла канчалдыр чораан арга-хевээр болза, чонга ынчан күүседип берип чоруур, шак-ла бо мындыг элчиннер бооп артып каан болза деп күзээр кижи-дир мен.